hambai pungkusang jara ang tabuk nongno kaisa video pungman thanai tongo ang tabuk kaisa jagao invite manjak thanani bage ongkhorjak thangui tongo norok bai ekori nai tongdi video skip ta khedi ang kaisa borok no help khanya bage thang tongo norok nai tongdi help hingge obonor ang paisa ni help ya kaisa future ni bage kaisa help khanya thanai tongo onek punrok khai rogo ano kol khaigya ei ano onek bar saka haipanang bo jora gre tini jora mankha binnogo thanai tongo invite khemani gai samongge oboni bage no kusu nok gana no bage kya help nge obono bo kisa ano YouTube channel lo video alut khanya bage YouTube channel khlok didi ni sao gai YouTube channel khlok dina bage ang thang tongo already ang 20 jona borok no khlok rikha YouTube channel khlok mai angai tin borok lo apply no agbo channel YouTube channel lo khlok manja kho borok bai no malai riwa no tei tam tamo ba hai YouTube channel khlok na nang no nai ang thabo already norok nai tongdi norok bo kambole nang nai salsa borok bo YouTube rogon nuk mahai video rok nugui video rok snambui tanani ni sawa ban bagi YouTube channel khlok ina hi khaimani abono bong nok do ang already phaiso bakya bong nogo tapsu rok hai tongbo hu ang phasing biang thamja nong bororo phari takte ani time koroi biang thamja tebedi no bong no ang tini YouTube channel khlok ina ni nei ayo borok khlok na ni dia bong channel ro bung le tam ro ang bosenia ko bin baba le koroi bazar thango hai pano tabu khlok ina ni sawang ka ang tabu khlok ina no ani blog o se kro nai tungi tei norok no ang khlok bai man pore esa ko khetane sanai norok no jodi norok comment khai di norok jodi YouTube channel khlok na rung yang kang kai norok no ang video khlaioi bo ba ke khlok nani ani blog o nong no rinai already tabuk YouTube channel khlok pai kha norok no tabuk phunuk nai YouTube channel ni malik rok ngeu ayango borok no sikango kisisa phunuka haipan no table norok no next time phunuk manglak bongni channel YouTube channel lo tabuk ang pai bong no no khlobi tabuk no pai drop tabuk phunuka no norok no bong YouTube channel ni bumung rok e babai ke khuloka e bumung rok tamurika ge tabuk norok naina mu chunga kai bong YouTube channel rok bong bungo sasage no norok borok no nai man nai ge norok puting ja kha tini video blog khilaimani norok saja kha kai kaisa like di share khai di ei kubang khano support khlai di katam video ba haina nong ni bagi tebul tei norok ani channel lo tini no puila tal nai tong kang kai ba subscribe khai na di am sunong nai norok no mangkhana mongkha bini YouTube channel do YouTube jo thangka agi oma hai kuno logo koroi tabu ke logo norok no mangkhana oro ang click khainai gai ko bongni channel bumung hadi bukrui blog ni tabuk phaikya agi khai kuno phaiya bongni tabuk channel bumung khai ko bukrui blog glass to borok je video alut khani bong channel ni thang kai tu channel lo thangai borok nai nai gai channel li negna ikonor taw nukhna channel bumung bukhuri blog tai no subscriber no video borok daya kho subscribe bong ning yakho tini si create katal khaidrok nasung hambai